Tere õhtust, head vaatajad, kuigi õhtu on selle ajal kevadel juba suhteline mõiste, on veel üsna valge. Meie küll salvestame seda saadet poolest hommikul ja hommikul, kus on ühe meie tänase külalise Riivo Noorkõivu artikkel ilmunud Postimehes justkui väga heaks sissejuhatuseks ka sellele teemale, mida me Riivo ja Erki Karoga täna tahame natuke lähemalt lahata. See on ehk siis nõnda nimetatud sisejulgeolek. Vaatasin järele dokumentidest ja valitsuste töökavadest, et viimane kord, kui Eestis üleüldse sõnastati mingisugune julgeoleku poliitiline niisugune skeem, mis peaks siis hõlma reeglina nii sise kui ka välisjulgeolekud, siis sõnastati aastal 2010 ja ma tean, et vist oli ettepanekuid 2014. aastal muuhulgas siis ka tollase ja ka praeguse siseministri ja väliskomissioni esimehe poolt, et seda peaks nagu kaasajastama, aga kui nüüd võrrelda seda vaadet sise- ja välisjulgeolekule, mis on kirjas 2010. aastal ja vaadata neid varasemaid, siis üks on selge. Tähelepanu sisejulgeolekule, ehk sellele pehmele julgeolekule on kogu aeg vähenemas ja kõik ikkagi, mis seostub mõistega julgeolek, on enne kõike meie välisjulgeolek, meie kaitsevägi ja selle toimetamine. Loomulikult keegi ei vaidlusta seda, see ongi väga oluline, aga selleks, et anda nüüd hoopis teine rakurs sellele teemale sisejulgeolekust, siis kui mu head külalised lubavad, siis ma tsiteeriksin artiklit sellisest kogumikust nagu Eesti edu hind. See ilmus 2005. aastal ja selle on koostanud tollas Eesti Vabariigi presidendi Arnold Rüütli akadeemilise nõukogu julgeoleku ja rahvastiku turvalisuse komisjon. Need ei olnud poliitikud, need olid teadlased, kes selle koostasid ja nende hulgas oli ka tolla ajal veel üsna nooruke, aga samas Eesti esimene nii-öelda doktoreerunud sotsiaalantropoloog Aet Annist ja ta kirjutas artikli teemal turvalisuse sotsiaalsed mehanismid. Ja siteerin lihtsalt esimest lõiku sellest ja siis me läheme siit edasi. Margaret Thatcher on öelnud järgmised kurikuulsad sõnad. Sellist asja nagu ühiskond ei ole olemas. On vaid üksik isikutest mehed ja naised ja on perekonnad. Tsitaat pärineb 1987. aastast. Kuvand inimestest kui omavahel seostamata täiesti sõltumatutest ja ainult isiklikule kasule orienteeritud ühikutest on üks klassikalise majandusteooria ehituskividest. Selline majandusteooria on omakorda üks vabaturumajandusliku kapitalismi ideoloogia. Aluspostidest nõnda nimetatud majanduslik inimene homo ekonomikus järgib ainult enese huvisid ja himusid, maksimeerib isiklikku kasumit ja ignoreerib mõju, mis tema käitumisel teistele võib olla. Enamik taasiseseisumisest alates Eestis võimul olnud valitsustest on järginud just sellist thatcheristlikku teed ning eelistanud majandusarengut sotsiaalsele heaolule ja vastandanud edukaid üksikisikuid Eesti ülejäänud kodanikele. Kuigi ühiskonna olulisust üksikisikute majanduslike otsuste puhul tunnistab tänaseks päevaks enamik majandusteadlasi ja võib-olla isegi raudne leedi ise, võivad teatud ideoloogilised eelistused ja poliitika lagundada ühiskonda sedavõrd, et järele jäävad vaid indiviidid, kes ei suuda koos toimida ega täita ühiskonna peamist ülesannet turvalisuse loomist oma liikmete jaoks. Noh, see oli ühe noore
eduka naisteadlase arvamus aastal 2005-2004. Nüüd on sellestki ajast möödas veel 10 aastat. Et kui me räägime Eesti siseturvalisusest ja räägime nendest kavadest viia läbi riigireform ja haldusreform, siis sissejuhatuseks küsiksin teie käest, kui palju võiksid need käigud suurendada üha õhukesemaks jäävad sotsiaalset sidusust Eesti Vabariigis, mille üle on muidugi ka avalikult nalja tehtud. Meil on olnud tore sotsiaalse sidususe minister ja mina alati mõtlesin, et tegelikult küll oleks meil seda sotsiaalse sidususe ministerit vaja, aga noh, naljanumbrina on ta veelgi tekitanud täiendavat erosiooni kogu temaatika ümber. Pikki sissejuhatus, aga nüüd on sõna teil. Ja, kui mõelda selle alustada sotsiaalse sidususe naljast, et siis me Eestis näeme seda väga naljakana. Aga mul on kolleegidel on üks üle-euroopaline uurimisprojekt, mis tegelikult räägibki sotsiaalse sidususe tagamisest läbi riigireformi üle Euroopa. Nii. Euroopa komisjon ja enamik Euroopa riike peavad seda tegelikult väga tõsiseks sõnaks või väga tõsiseks küsimuseks, et kuidas sellist sotsiaalset sidusust või sellist, ütleme siis ühiskondliku koostööd, ma arvan, et see on nagu lihtsam termin. Kuigi see ühiskondlik on väga kole sõna meie jaoks. Kogukondlik koostöö, mis iganes, et kuidas seda saavutada. Et loomulikult, et, noh, et riigireform või riigihalduse küsimused on üks selliseid vahendid, kuidas seda teha, aga see sõltub sellest, et mis see siin eesmärk on. Ma arvan, et nii see meie riigireformi debatt kui ka tegelikult see, mida nüüd see tsitaat viitas, et Margaret Thatcher viitas sellele, et ei ole olemas ühiskond, et see on selline tore nagu ühisteema on nendel selles, et kuidas me siis nagu selliseid ühiskonnaelu asju korraldame. Ja siin on üks selline tore printsiip, mida me kõik, ma arvan, oleme kunagi kuulnud, on siis, et subsidiaarsusprintsiip on. Ja selle mõte, tihti öeldakse, et nagu asju peab ellu viima või asjadega peab tegelema siis kõige madalam üksus, aga et ma arvan, et see nagu sisuline mõte seal on, et mingi asjaga peab tegelema üksus, mis on võimalikult madal, aga selline, mis oskab seda ülesannet täita. Ja nüüd me mõtleme selle konteksti peale, kust Margaret Thatcher viiteid tõi. Et see oli klassikaline majandusteadus, mille peeti silmas 17-18 sajand, et siis sellist asja nagu nii-öelda toimiv riik või toimiv kogukond võibolla nii hästi ei olnudki, sest kui me mõtleme tagasi, et meil inimesed ei oskanud kirjutada väga hästi, ei oskanud lugeda, sa ei saanud lepinguid sõlmida, sa ei saanud äri ajada kogukondlikult, on ju suurte organisatsioonidena ja nii edasi. Ja me jõuame tänasena tehnoloogiani, informatsiooni viisideni, inimeste oskuseni lugeda ja nii edasi. Automaatselt on nende oskuste kasvuga tekkinud ühiskond ja seetõttu me ei saa täna öelda, et meil on nagu indiviid on kõige parem ja toimiv üksus. Et meil mingite küsimuste jaoks on tõenäoliselt endiselt perekond, kogukond kõige parem toimiv üksus, aga nagu me näeme Eesti, ma ei tea, majanduspoliitikast, rahanduspoliitikast, kaitsepoliitikast, et ega see riik ei ole ka enam kõige madalam toimiv üksus, et me räägime juba Euroopa Liidust, NATO-st, et me jõuame selline, et see keskkond on pidevalt muutunud ja see kõige paremini toimiv üksus võib olla midagi, mis ei ole enam üldsegi meie kätes. Et seetõttu ma arvan, et riigireform kindlasti, kui me mõtleme selle peale selles mõttes, et millega riik tegeleb, on üks vahend, kuidas me saame sidusust nii-öelda suurendada või koostööd suurendada, aga see eeldus on see, et me oskame nagu õieti diagnoosida, et me ei mõtle nagu, et 17-18 sajandi majandusteadlased said maailmast paremini aru, kui me täna saame aru. Ma tahan küll vist Tanitsit kohe kaisida, et ta ilmselt pidas silmas seda neoklassikalist ehk neoliberaalset majandusteooriat. Mis on lugenud? Mis on jah, lugenud, nii et muidugi tegelikult see mängimine terminitega on ju ka üks tänapäeva niisugune poliitiline ekvilibristik. Ei, see ongi täiesti okei, et see on klassikalist majandusteadust mõeldakse seda, mis on mõnisada aasta vana, mitte mis on tänapäevane. Ja, et see on klassika, eks ole, ütleme niimoodi, aga teine on, et me peame ikka vaatama, mis see ühiskonnaga on juhtunud, et kui sa siin mainisid, et milline on haridustase täna ja kui paljud on juba kõrgharidusega, mis ju tool ajal oli selline privileeg. Siis me näeme seda, et selline klassikaline jaotamine tootja ja tarbija, no see on ju ära kadunud. Et me võime ise olla samal ajal tootjad ja tarbijad ja see viitab ikkagi väga selgelt sellise, noh, ütleme, et inimesed ei ole päris indiviidid, kui nad tahaksid olla edukad. Mis tähendab seda, et tuleb suhelda ja võib-olla see, mis siis on puudu jäänud, ongi see empaatia ära kadumine. Et mina vaatan jälle praktikast, et hästi mõnus tööots on see, et inimesed tulevad ülikoolist ja siis sa hakkad neile õpetama meeskonna tööd. Sest nad on saanud individuaalse väljaõppe
ja meeskonnas ei suuda toimida, nii et selles kontekstis peaks selle riigireformi küll läbi vaatama ja selle ilus sõna on ju kaasamine. Mina olen ütlenud küll, et kaasamine on tore, aga osalemine. See on ju palju parem mõiste, et kas ma osalen või osale, et sõin ja jõin seal minagi, olin kaasatud, aga ei ühtegi sõna ütlenud ja neid seminaare või istumisi on ju nähtud, kus nad mitte ühtegi sõna ütle. Ja siis öeldakse, et nimekirja lõppu paneme, et olite ju ka kaasatud. Aga Riivo, nüüd lähtudes ka sinu tänasest Postimehes ilmunud väga asjalikust artiklist, ja ka eelnevat siin räägitust, eelnevates saadetes räägitust. Oleks nüüd ikkagi viimane aeg küsida, et kas meie riigireform peaks nüüd aitama kaasa meie riigi võimu tsentraliseerimisele või detsentraliseerimisele? Kui me vaatame arenguid, siis minu jaoks on Eesti ressursi nappus kätte jõudnud. Ja see, miks rohujuure tasandilt ja sellist detsentraliseerimisest ka palju räägitakse, on see, et kas me saame veel inimeste initsiatiivi kaasata riigi ülesehitusse. Ja seetõttu on vastus ju väga ühene, et peame tegema nii palju kui võimalik, et inimesi kaasata. Järelikult detsentraliseerimine. Nüüd teine küsimus on see, et millisel tasemel see detsentraliseerimine on kõige mõistlikum ja mis valdkondades. Et kui me hakkame rääkima näiteks, et igaüks peaks oma ühistranspordi korraldusega lagedale tulema, siis ilmselt see ei ole mõttekas, et on vaja kas kokkulepet kogukonnas või siis kokkulepet juba kõrgemal tasemel. Nii et see on teema, mille puhul mina oleksin seda meelt, et vaates neid kogukondade arenguid, et paljud kohad on selle identiteedi kaotanud. Ehk siis need kogukonnad pole enam teatud piirkondes homogeensed, vaid seal on ka sellised individuaalsed lähenemised võtnud maad ja kui me vaatame kas või seda siteeritud alguses seda tööd, siis on väga selge, et on teatud piirkonnad, kus on tulnud täiesti uued elanikud. Ja kas või Viimsi on üks näide, kus eks ole vana kogukond ja uus kogukond ja nüüd küsimus, mis identiteetide kannab, ehk mis on see konsensus. Need kogukonnad ja nende sidusus on noh, tõepoolest niisuses erosioonis, et sealt ei ole enam väga palju võtta ja selles mõttes võibki nüüd öelda, et sõbrad, te võite ju loomulikult omavalitsusi siin koondada ja ühendada, kui see teile meeldib, aga nii-öelda alltekstina tuleb, aga riigi keskvõimust jätete sõltuma nii ehk nii, sellepärast, et teil ei ole lihtsalt vastavaid majanduslikke hoopasid. See on nagu selle laiema keskkonna tagajärg, milles on siis poliitikaid tehtud ja mõnes mõttes on nagu Eestis, kui me räägime sellisest nagu riigi ja nii-öelda kohtade või kogukondade vahelist suhetest, et meil on selline nagu naljakas situatsioon, kus riigil on nagu hästi palju võimu raha üle. Et ta kogub maksud ja ta jagab need laiali ja ta loob seadusi ja nii edasi. Ja isegi nagu, aga riigil on väga vähe nagu igapäevast seost teenustega, nagu keskvalitsuse tasandil, mida ta teeb. Ta võibolla kehtestab mingit kvaliteedistandardid ja nii edasi, aga kas need asjad sobivad erinevatesse kogukondasse või mitte, et seda avastavad tavaliselt kohalik omavalitsuse töötajad. Ja nendega on nagu keskvalitsuse inimestel väga vähe sellist nagu kontakti, et mõni aasta tagasi tehti ka uuringuid, kus nii-öelda ametnikega siis nagu küsiti, et kus on siis Eesti riigis nagu kõige, ütleme siis, vähem võimekavad ametkonnad ja nii edasi, et noh, otse loomulikult nagu inimesed, kes töötavad ministeeriumides, ütlesid, et ministeeriumides on kõik väga hästi, et me teeme väga tarka tööd, planeerime ja töötame välja arengukavasid, tegevuskavasid, strateegiaid ja mida kõike. Aga et asi läheb käest ära siis, kui nagu asi jõuab omavalitsuste kätte, kes peaksid siis meie nimel, meie üleantud rahadega siis mingid teenuseid pakkuma. Ja ma arvan, et see ongi see üks selline, noh, me räägime sellest koostöö, me võime seda öelda ka sellise nagu tagasisidena, et kas see asi sobib meie kogukonda või mitte. Ja kui nagu sellist nagu, ütleme, tagasid, et ei tule riiki, siis riik valitsebki selliste ägusate või mitte midagi ütlevate terminite kaudu nagu riigieelarve tasakaal, tööjõu tootlikus tunni kohta, mis ei tähenda tava inimesele mitte midagi. Et noh, et riigieelarve tasakaal on välja mõeldud termin selles mõttes, et riigieelarve ise perioodiliselt, kui me tasakaalu mõtame, on mingisugune kokkuleppiline termin, mitte midagi nagu väga olulist nagu selle jaoks, kuidas inimene töötab. Ja see on see kontekst, ma arvan, kus me nagu tegutseme täna. Teine on see, et sellise tsentraliseerimisega, kui vaata Eesti olukorda, on ju tekinud situatsioon, kus kõik see, mida keskvalitsust ei huvita, selle lükkame omavalitsuste kaela. Just. Et jääb vägisi mulle, et keskvalitsuse jaoks tihti
omavalitsus on kui prügikast, noh, hästi triviaalselt küll väljendades. Et küll nemad seal hakkama saavad. Ja teine teema, mis on ikkagi see, et omavalitsuste enda initsiatiivikus. Et kui me toome siin neid näiteid Põhjamaadest, siis ütleme Soome ja eriti Taani näide vist on küll selline, et ükski tõsine seadusandlik akt ei lähe sealt läbi enne, kui ei ole omavalitsuste kooskõlastus saanud. Ehk see tähendab seda, et omavalitsus moodustavad jõu. Ja nüüd, kui vaadata jälle, kuidas see jõu moodustamine käib, siis see, mida mina olen tähele pannud, et ega meil ju omavalitsusjuhtide koolitamist ei ole. Sina me... koolitad neid aegalt, ma tean. Noh, seda küll, aga ma ütlen, see on ka teatud valdkondades ja teatud tükid. Et see, mis võib-olla sellise Eesti puhul ka päris huvitav teema oleks, et kui me vaatame ka neid inimesi, kes riiki juhivad, et nad on ju saanud tegelikult täienduskoolituse pealt väga palju asju. Et mis see baas on? Ja see baas on ilmavaateline sageli. Just. Ja kas seda ilmavaadet üldse ongi? Mäletan, et veel 1999. aastal istusid valitsuse istungitel kõikide maakondade maavanemad. Noh, nendel ei olnud otsustusõigust, aga nendel oli õigus esitada küsimusi, järelpärimisi ja kui valitsus arutas mingisugust küsimust, mis täiesti selgelt puudutas noh, regionaalseid probleeme, siis nemad said õiguse esitada oma küsimusi ja kuivõrd Mart Siimanni valitsus oli vähemusvalitsus, siis oli ka kordi, kus ütleme küsimus, mis oli juba pandud otsustamisele, ütleme tänu sellele, et tulid väga tõsised argumendid, jäeti sellel korral otsustamata ja öeldi, et me tuleme selle juurde kas järgmisel või ülejärgmisel istungil ja me vaatame järele, kas need argumendid, mis täna siin osa maavanematest esitasid, kas need on tõsised ja siis läheme selle asjaga edasi. Nüüd minu meelest pärast seda tulnud Mart Laari valitsus otsustas, et kõik, uks kinni. Maavanematele. Neil ei ole vaja maavanemaid siia noh, nii-öelda aega kulutama ja eks me olime siis ilmselt juba ka sujuvalt e-valitsemise poole sujumas, et noh, milleks neid sinna taha ritta istuma panna. Ja ma arvan, et see oli ka üks nendes murdepunktidest. Esiteks maavanemad tõepoolest hakkasid siis üha rohkem käituma kui valitsuse käepikendus regioonides. Nende side kohalike omavalitsustega, ütleme maakonnas, kindlasti muutus ka oma olemusel, sellepärast, et see informatsioon, mida maavanemad ka ennem omasid, oli otsene, nüüd oli see juba vahendatud ja järjest rohkem ka keskvalitsus kontrollis, mida need maavanemad seal toimetavad. Nii et mulle tundub, et seal sellel ajal kusagil oli üks niisugune murdepunkt, kus omavalitsustel hakkas juba minema väga raskeks selleks, et kaas rääkida, et osaleda, nagu sa ütled. No teine oli veel, et maavanemat ju viidi poliitilise tasandi peale, ja. Et kas sa kuulud parteisse või kuulu ja see oli järgmine samm, eks ole, mis ju tegelikult viis ära selle võimaluse, et kui sa sellesse parteisse ei kuula, siis teatud info on sinu käest lihtsalt kadunud. Aga vaadates veel seda omavalitsuste poolt, et kuivõrd tugevad nad on ühist häält kandma, siis ju nad iga aasta peaksid läbi rääkima keskvalitsusega. Ja mõni aastat seda lepingud alla ei kirjutada, ega sellel mitte midagi ei ole järgnenud. Ja teine, mis on hästi tõsine teema, on see, et igas seaduslikus initsiatiivis selle seletuskirjas peaks olema kirjas, milline on selle regionaalne mõju. Olen neid vaadanud väga tõsis huviga. See regionaalse mõju kirjeldus on seal praegu olematu. Ja samal ajal me teame, et see on ju ka Riigikogu poolt vastu võetud dokument, mis peaks siis andma kohustuse sellist asja teha. Et järelikult me seda omavalitsuste poolt väga ei vaata, ka regionaalses mõttes ja siit edasi küsimus sellest, et kuhu see teema üldse jääb. Ma pean silmas ruumimõõdet. Ja regionaalministri alda oli, et nüüd tehakse ka seal muutusi, et loodetavasti siis saame näha, kas seal see teema tuleb siis paremini üles või mitte. Jah, aga see põhimõtte jaga ja valitse tundub praegu
nagu tugevdama just nimelt valitsuse positsioone, mitte vastupidi, sest noh, ma ei tea, kui mitu korda oleme ka meie oma saadete jooksul ja kui palju on opositsiooni esindajad ja ka mõned koalitsiooni erakonnad meelde tuletanud Riigikohtu otsus selle kohta, et tuleb piiritleda selgelt riigi ja kohalike omavalitsuste õigused ja kohustused. Siia maani niisugust dokumenti mina isiklikult näinud ei ole, loomulikult ma ei ole inimene, kellele peab midagi kandikul ette kandma, aga ma ei ole seda leidnud. Riivo, kas sina oled niisugust dokumenti näinud? Ma olen näinud sellise dokumenti teatud versioone, no kus on seda räägitud. No hea seegi. Aga ega see ei ole lahendusi pakkunud. See on pigem on fikseerinud, võtnud seadusest, mis on need kohustused, mida oma valitsus peab täitma, aga seal on ju puudu kõik see, mida see siis maksab. Ja nii nagu jutt oli, et me võime omavalitsuse käest nõuda, aga kui selleks ressursse ei ole, siis no, midagi teha ei ole. Ta peab tegema valikuid. Valikuid tehakse selle järgi, kuhu ressursse jätkub ja lisaks veel siis see juurde, kuidas inimesed maailmast aru saavad. Ja ega ju kuskil ei ole ka midagi öeldud, et kui siis ei täida. No, ei täida, näete, raske olukord. Et ma tahan nagu jõuda sinna välja, et selline tsentraliseerimine on minu arvates viinud Eestis omavalitsusega kahte rühma. Et ühed on nagu külakogukonnad. Tulime külas kokku, mehed arutasid, teeks sauna, naelu ei ole, ei saa praegu teha. Rahaga naelda ostmiseks ei ole. Et see on nagu seda tüüpi arutelu. Ja teine on siis see, et kus need suured omavalitsused, noh, eelkõige siis Tallinn, kus nad tegelikult väga selgelt teevad oma poliitikat. Ja nüüd me ütleme siis, et teate, te ei tohi seda poliitikat teha, sest see poliitika ei lähe meie asjadega kokku. Ja nüüd nõrgendame siis, eks ole, seda võimu. Ja ma eile mõtlesin, et kui seda kütusaktsiisist oli juttu, et kui te mõtlete, Tallinn on teinud ühe otsuse, tasuta transport. Ma hakka rääkima, on see hea või halb, aga kui nüüd see kütusaktsiis tõuseb, siis igal juhul Tallinna tuleb maksta järjest ja järjest rohkem. Ja ei taha küll vandenõuteooria poolt olla, aga natukene kumab jälle mingid asju läbi, et see, mida mina näen, et Tallinn versus keskvalitsus ja see teema ükskõik, mis lahendusi vaadata oma valitsuste puhul kogu aeg jookseb üles. Ja isegi arukad lahendused enam ei lähe läbi, sellepärast, et esimesena peetakse ilmas, mida Tallinn võidab või kaotab. Ma arvan, et see on nagu see jaotus omavalitsused kaheks, et kus tehakse poliitikaid ja kus nagu laetakse kogukonna asja, mis ei ole, mis on nagu sükkene nagu, ütleme, nimetame seda siis praktilisemaks poliitikaks, on ju, et selline igapäev on no, olulised küsimused, et kus kiik teha ja nii edasi, on ju, või mis üritusi korraldada. Et see on nagu väga hea jaotus omavalitsuste puhul, aga et kui me mõtleme nagu laiemalt selle nagu keskvalitsuse suhtumine omavalitsustesse, et kui me jätame välja võib-olla ütleme, siseministri, kelle ülesanne on, või siseministeerium, kelle ülesanne on tegeleda regionaalpoliitikaga, et ega siis teisi ju tegelikult ei huvita. No, aga ma usad, et ega poliitilisel tasandil väga poliitikuid nagu detailides ei huvita see, mida teevad kohalikud omavalitsused, neid huvitab ainult see, mida teeb Tallinn. Ehk neil on nagu huvi ühe kohaliku omavalitsuse vastu. Ja mõneti sellest tekivad siis nagu reaktsioonid tõesti, et kuidas me nagu omavalitsuste korraldust muudame nii edasi. Kui vaadata nüüd seda uut koalitsioonilepingut, ega seal midagi ei muutu. Et seal on öeldud, on ju, et no, Tallinnaga tegeleme eraldi ühelt poolt ja teiselt poolt, et on siis see, et omavalitsuste reformi jaoks kehtestame siis kõigile arusaadavad, selgelt mõõdetavad indikaatorid, mis viitab jälle sellele, et mitte kedagi ei huvita tegelikult, millised omavalitsused on, sest kui me võtame kogukonna peale, siis kogukonna definitsioon on, et ta on mõnes mõttes unikaalne. Järelikult, kui sul on rohkem kui 200 kogukonda Eestis, siis sul ei saa olla ühtsed kriteerium. See ühtne kriteerium võib olla väga, väga madal sellisel juhul. On. Et me kunagi ei mõte enam, et natuke lihtsam oleks täpselt see, kui me nagu hakkaksime siis neid kogukondi kuidagi jaotama, kategoriseerima enda jaoks. On Tallinn, siis on teised, kes teevad poliitikat ja siis on sellised väiksed kohad. On, võibolla, no, nimetame neid väikseks või kus siis teeb kogukond. Ja siis sul on võibolla juba palju lihtsam nagu aru saada, et kellega, kuidas me tegeleme, mis on probleemid, millest me alustada saame ja milleks on need omavalitsused võimelised asju tegema. No ja aga see sinu jutt viib ikkagi selle, nii et väga erinevad poliitikat tuleb hakata keskvalitsusele ajama. Aga nüüd on üks poliitika. Tõsi küll, eks ole, 80% jooksad latialt läbi, aga meil on üks poliitika. Aga nüüd tuleb hakata peenmehaanikat mängima. Meie ruumi korraldus on hajunud. Nüüd me peame käima teatud kohtadesse kaubandusse, teatud kohtadesse huviharidust ennast rahuldama ja edasi veel, eks ole,
need sõidud on ju väga pikad, nii et, et see siis tähendaks seda, et kui me nüüd ütleme seda kütuseks, siis paneme juurde, siis ma tahaks näha teist poolt. Teeme ühiskondliku transporti. Just. Räägime, kuidas see hakkab välja nägema. Ja proovime siis siin seda pinget maha võtta, öeldes, et teate, et jah, tõepoolest, eks ole, me tuleme selle poole pealt vastu. Et vaat sellist tasakaalustavad poliitikat ei ole, mis minu mõelest tähendaks seda, et ma peaks neid valikuid nägema. Et oleks väga hea arutleda selle üle, et me oleme laua peale panud paperi ja seal on erinevad valikud. Ja mul tuleb meelde Soomes tööl olles ministeeriumis iga kord, kui tuli minister, siis oli Soome au küsimus, et ametnikud olid ette valmistanud paperid, kus olid valikud ja arutati ainult valikuid. Ei arutavad, eks ole mingit konkreetset lugu, vaid minister tegi poliitilise otsuse, ütles, et sellest valikust nende argumentide põhjal me teeme selle otsuse. Nüüd ma ei tea täna, kui palju selliseid valikute arutelusid on, aga pigem on see, et nii nagu töökoosakul, et kes esimesena idee välja ütleb, eks ole, seda hakatakse siis niimoodi arvutama, aga need teised jäävad varju ja see tuleks varjust välja tuua. Ja. Kui mõelda sellise Eesti nagu poliitika kujundamise nagu tänase reaalsuse peale, ma arvan, nende valikute üle arutamine käibki kuskil arengufondi foorumidel või konverentsidel või mis iganes, no, nii-öelda jututubades nagu öeldakse. Ja teiselt poolt, et see, mis toimub nagu sellist ministeeriumi poliitika kujundamises ja nii edasi, et ma arvan, et seal on lihtsalt aega ja ruumi selle jaoks tänapäeval nagu väga palju vähem. Enne kõik ühelt poolt on see, et meie selline, kui mõtleme meie poliitika kujundamise retoorika pealt, see, mis ma enne ütlesin, et ega meid väga ei, nagu poliitikaid ei suuna ju mingisugune kohalik tagasi seda nii öelda. Suunab OECD, Euroopa Komisjon, rahvusvahelised praktikad. IMF. Ja, mis iganes organisatsioonid, et meile meeldib nagu väljast ennast kuidagi nagu endale nagu julgust juurde saada. On ju. Ja teiselt poolt ka sealt väljast, kui me mõtleme nagu sellise poliitika kujundamise praktika peale, tuleb selliseid mõnes mõttes nagu vastuolulisi tendentse. Et kui me mõtleme näiteks, et meie riigi eelarves nagu väga palju investeeringuid tuleb struktuurivahenditest. Et enamus investeeringuid järgmistel aastatel on see, mida siis Euroopa Komisjon annab vaesematele regioonidele, mitte riikidele. On ju. Ja. Aga meie koos Läti-Leeduga oleme nagu unikaalsed selles mõttes, et kui mujal Kesk-Ida-Euroopa riikides Euroopas Euroopa Komisjon tegelikult võimendab regionaalpoliitikat, siis meil, kuna me oleme nii väike ja me oleme nagu üks regioon Euroopa silmis, ta võimendab keskvalitsuse poolset mõtlemist. Et mujal on täpselt niimoodi, et sul on, ma ei tea, näiteks Poolas ja Tšehis näiteks on regionaal struktuurivahendid on kas 14 ja 16 regiooni vahel, vahetud 16 ja 14 vahel. Meil on üks regioon. Ja seda ühte regiooni valitsetakse siis nii-öelda ministeeriumidest ja edasi. Et kõik need tendentsid võimendavad sellist nagu välist tagasisidet, ainult, mis on head poliitikad, mis mitte. Seetõttu meile meeldivad ka igasugused suured indikaatorid, kus me oleme 5, 7, 12, 16, pole mingit vahet nendel on ju mingisuguse keskmise suhtes. Aga see, et kas me üritame kuidagi nagu kodust seda tagasisidet, üks on see, et, noh, et me arutame valikute üle, mida see tähendavad, kas me sellega lepime või mitte. Sellepärast, et kodune tagaside oleks alati nii-öelda unikaalsem. Ta lähtuks meie probleemidest, ta lähtuks meie sellistest väljakutsutest ja võimalustest, aga välisma tagasi side, noh, et ta ei ole isegi Harju keskmine, ta on Euro keskmine, on ju. Mis on veel, noh, et me ütleme, no Harju keskmine tähendab mitte midagi, kui ma kõnekeeles ütleme, on ju. See on siuke tavaline, normaalne, on ju. Euro keskmine on veel hägusam termin, ütleme niimoodi. Ja tänu sellele, ma arvan, on meie selline nii-öelda poliitika kujundamises tekibki see üks nagu peamine tagasiside liin, kus tulevad siis ideed ja mõtted ja me teemegi ja need ei ole kunagi nagu kohendatud meie probleemides. Seetõttu meil öeldakse, et miks meil näiteks aktsiis on, et kõik isegi mõned majandusteadus ütlevad, aga OECD ja IMF ütleb, et rohkem peaks nii-öelda karistama siis tarbimist. On. No, aga iga riigis on tarbimist dünaamikad väga erinevad. On. Et, noh, et meil on nagu Eestis näiteks meil öeldakse automaksu ja mida iganes pole vaja eelmine. Nädala lõpp oli uudis, et Eestis on, kui sa võtad nii-öelda selle nii-öelda loodusreostuse mõttes, on Eesti on edetabelis number üks, et meil on kõige rohkem nii-öelda loodust reostada autod, mis võib olla see, et seal on palju nagu, kunagi oli ka statistikat, Eesti on nagu elanike kohta number üks hummerite riik maailmas on. Ja teine pool on see, et meil on väga palju ebaefektiivseid, vanu, mitte hästi töötavaid autosid. On. Ja noh, see ei ole lihtsalt tarbimine, see on väga spetsiifiline keskkond, milles me sõidame punktist A punkti B, et teha mingit tegevust. Ma mäletan ühte jutuajamist, noh, oli ehk juba 5-6 taas iseseisumise aasta ja tuli meie hea sõber Soomest oma autoga ja sõitis Lõuna-Eestis ringi
ja ta ütles , et heldeke küll , teil on kallid autod sõitmas mööda maanteid ja tänavaid , et soomlased ei saa endale küll nii kalleid autosid lubada . muidugi lisasin mina siis kohe juurde , et hea sõber , sa ei tea , et need autod on kõik liisitud ja see , et me liisiksime kalleid autosid , ka seda on ju poliitikatega võimalik suunata . noh , kõnelemata sellest , et tõepoolest tulles sellest hallist nõukogude tegelikkusest , siis võiks ju vähemasti üks asi olla ilus ja hiilgav ja sätendav . minule kui naisterahvale muidugi see nõnda ei mõju , aga kindlasti siin oli see emotsioon olemas , et noh , nüüd meil on võimalus , võtame laenu , ma olen noor inimene , ma maksan seda siin , eks ole , kas või elu lõpuni , aga ma tunnen ennast valge inimesena , ma istun noh , ikka korraliku autorooli . Teine on see , et me peame ikkagi vaatama , teatud suhteline on kõik maailm . ja muidugi  et kui nüüd need autod tulid siia ilusad , siis enne seda olid Laadad ja Zaporožetsid ja minu meelest Eestil läks väga hästi , et see iseseisvus ühtepidi tuli küll veel hilja , aga tuli sel hetkel , kui arvuti teine põlvkond tuli ja mul on meeles , et kui ma käisin Norras ja vaatasin , et millised arvutid neil on , et nii aeglaselt , nii vanad . Mm-hmm. Et on teatud tehnoloogialained ja Eestil trehvas täpselt see tehnoloogialaine peale , kus sa ei hakata üles ehitama hoopis teist mõtlemist , ei pea olema kõik ühes arvutis , vaid saab teha , eks ole , arvutivõrku . nii et see on pangandus arendus läbi selle tšekid jäid vahelt ära . et oleks me ka sinna , ütleme 3 aastat varem olnud , siis me oleks täpselt sellesama protseduuri järgi teinud . nii et seda tuleks nagu vaadata , aga teine ikkagi see , et millised on need üldised trendid ikkagi aru saada ja kui me oleme jõudnud sinnamaale välja , et meil on ikkagi linnriik sisuliselt tekkimas ja nüüd , eks ole , nende inimeste mõtlemine , mis on Tallinnas ja nende inimeste mõtlemine , kes peavad toime tulema perifeerias . ja nüüd me tahame öelda , et ei , et tead , et paneme nagu kõik ühtemoodi mõtlema . et see nagu ei lähe mitte kuidagi . et siin on küll sihuke kodanikuühiskonna olulisus  väga-väga tänuväärne töö , mis nad teevad ja tulevad välja oma ideedega . ma nüüd käin välja veel ühe kurva tõsiasja , mida ma arvan , et teie teate suurepäraselt , aga mida loomulikult meie igapäevapoliitikas ma arvan , et ei ole kõieti teadvustatud ja meelde tuletatud . aga mida meile tuletab meelde professor Erik Reinert , kes muuhulgas on ka Tallinna Tehnikaülikooli õppejõud olnud juba aastaid ja pidanud siin loenguid ja kes on pidanud loenguid väga paljudes maailma ülikoolides ja on tuntud ekspert ka ütleme majandusliku ebavõrdsuse küsimustes ja arengumaade problemaatikas ja ka eesti keeles on ilmunud või on siis juba tõlgitud tema raamat , kuidas rikkad rikkaks said ja miks vaesed üha vaesemaks jäävad . täiesti niisuguses ilusas kenas eestikeelses kirjas raamat , soovitan soojalt lugeda nendel , kes tunnevad huvi noh , majandusarengute vastu ja siin sellest Reinerti raamatust tuleb välja üks väga kurb tõsiasi . et tema ütleb , et need riigid ja piirkonnad , kes majandust või kes tööstust ei arenda , nende osaks selles maailmas jääb ikkagi järjest vaesemaks jäämine . noh , uue koalitsioonilepingus on üks lause , et töötame välja tööstuspoliitika , punkt . aga seda on olnud juba vist 10 aastat . aga mille peal , et me seda nüüd töötame ? noh , ma arvan , et mida nagu see , ütleme , kui me võtame selle Erik Reinerti raamatu eeskujuks , et mida tema rõhutab , on see , et tema nagu alusidee on selles , et erinevad tööd , mida inimesed teevad , on kvalitatiivselt erinevad . mõnega sa saad rikkaks , erinevatel aegadel on see erinev töö ja teisega mitte , et sa võid olla nagu teha maailma kõige ilusamaid soenguid . aga kui sa oled Põlvas , sa ei saa mitte kunagi miljonäriks . aga kui sa teed maailma kõige ilusamaid soenguid ja kolid ära näiteks San Franciscosse , siis sa võib-olla saad , siis sa muutud nagu edukaks rikkaks , aga tänu sellele , et sa kolid keskkonda , kus tehakse töid , millega tänapäeval saab rikkaks , on ju . et ja selles mõttes , et kui me ja miks nagu Erik Reinert räägib väga palju tööstuspoliitikast , on see , et ega meil on täna ka olemas selline rikkaks saamise töid väga palju , et lõpetad keskkooli ära , saad bakalaureusekraadi IT-s , saad 3-4 Eesti keskmist palka . aga probleem riigi seisukohalt , kui riik tahab rikkaks saada , on ju ,
on see, et sellised töökohad lähevadki San Franciscosse ühel hetkel ära, on ju. Aga teatud töö, mida me nimetame siis nii-öelda tööstuspoliitika valdkonnaks, võib-olla sellised, millel on nagu rohkem kodumaised seoseid ja mis jäävad siia ja mis muudavad riiki rikkamaks sellepärast, et nad on nagu tugevalt siis sinu kogukonnaga kinni nii-öelda seotud või mitte. Ja ma arvan, et see on nagu see mõte, et kui me räägime tööstuspoliitikast, et noh, ma arvan, et täna me ei saakski nagu, ma ei tea, põllumajandusega nagu rikkaks või mingi raske tööstusega, et hakkame Soome ajale alusel jälle mingid lifte ehitama ja mida nad kunagi vanasti või laevu ehitama. Et pigem on nagu see tööstuspoliitika mõte tähendab nagu mitte nagu klassikalist tööstust, aga mingisugused sektorid või valdkonnad, kus nagu meil oleksid nagu kodumaised juured. Ja nende siis arendamist ja nende kaudu siis püüda jõuda siis selliste rikkustavate töödeni, millel ei ole tendents Eestist ära minna. Et see on nagu kõige suurem väljavõtt. Teine on ju see, et öeldakse, et rahal ei ole kodumaad. Ja. Aga rahaomanikul reegina on kodumaa. Ja kui see rahaomanik oma kodumaal neid asju teeb ja tahab siia seda rikkust tuua, siis see on nagu oluline. Kas te näete seda sellist mudelit, mis võiks meid sellest olukorrast välja aidata ja et see on nüüd lihtsalt küsimus, et kas poliitikud oskavad vaadata või jätkavad seda niisugust kanapimeda mängimist, et meil ju tegelikult valikuid ei ole. Võtta, kui kunagi tehti Eesti tulevikus stsenaariumeid ja Erik Tergi juhtimisel, siis seal oli üks stsenaarium, oli militaaruaas. Ja mõned aastat tagasi, kui sai uuesti vaadatud, ja tol hetkel tundus, et see militaaruaas on kuidagi selline lihtsalt näpust välja imetud. Mm-hmm. Siis see, mis minna nagu kõige rohkem praegu ikkagi mõtlema paneb, et Eesti on saamas üha enam militaaruaasiks, mis ei tule mitte niivõrd ka Eesti poliitikast, vaid lihtsalt sellest vastuseisust, mis on globaalse tasal tekkinud. Nii et rinderiik mõnes mõttes me juba oleme. Ja see paneb teatud pitseri asjadele. Mm-hmm. Kas sa tahad siia investeerida? Just. Kas sa julged siia investeerida? Ja. Selles mõttes, et kui see on selline rinderiik, eks ole. Et see on nüüd üks selline üldine taust. Nüüd teine on see, et ka selles rinderiigis alati saab teha asju paremini. Nii et ma olen nagu selles mõttes ka optimist. On ka tore. Ja kus need väljakutse kohad oleksid, siis kui me vaatame praegu, mis ikkagi on minu mõelest väga võimas, on see, et kui meil enda ressursse ei ole loodusvarade mõttes, siis kas või see loomingu potentsiaal, mida Eesti täna maailmale pakub, on minu mõelest üllatav. Kui ma vaatan kontsertite rida, mida Tallinna suuruses linnas tehakse. See on uskumatu, et võib-olla see on üks selliseid teemasid, kus võt sellise loomingu pealt saaks Eesti muutuda selleks riigis, kuhu tahetakse tulla, kus toimuvad teatud sündmused. Aga see eeldab ka riigi poolt teatud tuge. Ega siis ju see loominguline põlemine ei tule ka tühjalt kohalt. Et see on haridussüsteem, mis peab pakkuma selle ja kuidas teha niimoodi, et seda mida sa tahaks maailmas müüa, ei peaks tähendama sinu äraminekult San Franciscosse. Et mis tingimus seal on vaja? Kui me mõtleme selle peale, et sa mainisid, et kuidas siis, nagu, mida siis riik saab teha ja noh, mõnes mõttes me võime kõelda, et mis võiks selle riigireformi üles on, on ju. Et selles kontekstis, et mõelda siis selle peale, et Eestisse jääks rohkem selliseid töid, mis meile raha toovad ja rikkust toovad, et siis ma arvan, et riigireform oleks hästi välja tulnud siis, kui selle lõpujärel või riigireformi mingil hetkel tekib siis meil riigivalitsemises selline arusaame, selline lähtepunkt, et kui me tunneme, et me milleski oleme väga head, et siis me peame juba aru saama, et me tegelikult hakkame maailmast maha jääma. Sellepärast, et samamoodi nagu tehnoloogia, samamoodi ka poliitikad ju head poliitikad aeguvad, sellepärast, et väliskeskkond pidevalt muutub. Ja seetõttu on meil nagu kõige suurem väljakutse alati ju nii-öelda tuleviku uuesti leiutada, mitte jääda nagu oleviku kinni öelda, et me oleme nagu kõige paremad, et kui me milleski juba väga head oleme, et siis nagu asjad juba liiguvad ise enesest on ju mõnes mõttes, aga et riigi ülesanne on pidevalt siis mõelda, et mis on need uued väljakutsed ja uued lahendused neile. Et mulle endale, et kui sa küsid, kas ma San Francisco sa läheksin, et ma ise tahaks minna aga Jaapanisse, et Jaapan on minu jaoks on selline huvitav koht, et mis kui me mõtleme tehnoloogiliselt ja majanduslikult kunagi mõtles välja tuleviku.
igasugused kiired rongid ja robotid ja nii edasi. Ja nüüd nad tohutult vaeva, yeah. et tulevikuga kaasas käia, sellepärast, et need rongid on 20 aastat tagasi ehitatud, nad peavad ennast endiselt tagasi teenima. Nende ettevõtetes on eluaegsed töölepingud, mis võibolla tänapäeval ei ole enam väga mugavad. Elanikkond vananeb tohutus tempos. Elanikkond vananeb ja nendasi, et kõik see tulevik, mida nad lõid, on nüüd nagu muutunud nagu nende jaoks väga keeruliseks, et selle tuleviku suundumistel kogu aeg järgi jõuda. Ja ma arvan, et see nagu riigi ülesanne ongi nagu selline dünaamiline riik ongi selline, kes nagu pidevalt mõtleb selle peale, et ei elamid. See on muidugi väga keeruline, sest poliitikud saavad alati võimule oma natukene tulevikulubaduste, aga enne kõike mingisuguse mineviku kuvandide baasil on. Ja seetõttu öelda, et noh, et eeldab teissugust võib-olla kogukondliku mõtlemist ühiskond, et öelda, et noh, me vanasti tegime väga hästi, aga nüüd me saame aru, et see, mis me tegime, on aeg on mõte, et see on nagu poliitiliselt nagu enesetappelik väide on ju tänases päevas, aga me peaksime sellest kuidagi saama nagu aru, et see on tegelikult riigi ülesanne nagu pidevalt mõelda selle peale, et mis on 20-30 aasta pärast, et teistmoodi. Ja see, et kuidas me täna, kui me tänaseid süsteeme, struktuure üleval hoiame, et kuidas see meid 20-30 aasta pärast muudab jälle vähem konkurentsivõimeliseks. Ma arvan, et Riivo, sa oled sellega nõus. Ma olen sellega nõus ja ma olen üha rohkem nüüd, mida vanemaks sead, et seatud asjad ajad ise ja head asjad ajavad ennast ise. Et teisi pidi võiks ka öelda seda, et hea riik on see, mis ei riku häid asju ära. Et see on nagu üks teema, et kui me mõtleme, et kui palju me ikkagi seda riiki suudame juhtida olukorras, kus me oleme väiksed, dünaamilis on hästi suur, inimesed tulevad, lähevad, et siin on seda riigi ülesehituslikult seda paindlikust oluliselt vaja. Ja ma ei arva, et sellised suured klassikalised struktuurid, noh, nüüd on neid ministeerium jälle juurde tehtud, et need on nüüd need, kes suudavad, eks ole, seda vedada, vaid pigem ikkagi selline võrgustikupõhine asjade ajamine. Ja nüüd on küsimus see, et nendes võrgustikus peavad olema teatud ettevalmistusega erineva mõttelaadiga inimesed, kes suudavad üksteist täiendada. Aga see eeldab seda, mida ma alguses rääkin, seda sotsiaalset sidusust. Et mina väga loodan, et see uus reform seda sotsiaalset sidusust ka inimeste vahel ja organisatsioonide vahel aitab kaasa. No selle optimistliku arvamusega oleks ja tahangi selle tänase saate lõpetada ja noh, mõnes mõttes oleme me ju nüüd jõudnud ka läbi oma selle hooaja saadete jälgida Riigikogu valimiste ettevalmistust, kampaaniat, valitsuse moodustamist. Oleme nüüd saanud näha ka koalitsioonilepingut ja oleme avaldanud siin oma arvamusi. Nii et ma väga loodan, et see mõtlemine ei lõppe siin, ka mitte meie jaoks, vaid me kindlasti jätkame sellega, sest nii nagu noor teadlane ja doktor Erki Kara ütles, et me peame täna juba tegelema tulevikuga. Olenemata sellest isegi, kui meil tundub, et mõnes valdkonnas läheb hästi, kõnelemata nendest valdkondadest, kus me tunneme, et meil hästi ei lähe. Ja täna, kui meie ebaturvalisus tõuseb, siis osa peavad ilmselt tegelema sellega, mis oleks vaja muuta täna, aga üha rohkem me peame suunama tõesti oma jõudu sellele, et mõelda, missugust Eestit me tahaksime näha 20 ja 30 aasta pärast. Küll me siis jääme ka püsima. Head õhtud teile!